Laa ilaaha illallah, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musiɓɓe, wo mo neeɓi haylaade, o yi'ay ko hayre fuɗi. Mo ɗuuɗi ko yi'i, wooday ko maandi. Musiɓɓe, accitee kala ko jokkuɗon, jentoɗon o vidéo haa o lanna, partageanon mo goɗɗo goo kadi. Kala heɓuɗo feere ndaari vidéo on haa lanni yilti partage mo, yo Alla ittan mo annde kala ko mari aduna woo laakara woo. Musiɓɓe, mi ɓuree tanƴinaade buy e mon annditi o foto mo yi'uɗon yeeso mon ɗoo. Ɓee neeniraaɓe ɓe mi innunoo on ɓiɗɗo mun no ɗettinnoo reedu. Awa jentee lan mi yewta on histoire maɓɓe ko honno ɓe fewndori nii nii. Sabu yimɓe maɓɓe ɓen kontaktii lan, yewti lan kadi goɗɗun. Ko tawi no yurmi musiɓɓe. Laa ilaaha illallah, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Musiɓɓe, nduu reedu accaano ɓee yimmiraaɓe tun. Musiɓɓe, ɓee sonnaaɓe laatinoke furee jaka. Allahu akbar. Allahu akbar. Alla daldu en jarrabuyee. Ɓiɗɗo maɓɓe ƴettinooɓe reedu on maayi. Kamɓe kadi ƴettunooɓe reedu ɓen ɓe maayi. Ɓe waalike ɓe maayi. E Alla ko ko yiɗi woo o waɗata. Alla kala ko faalaa waɗde o lanndotaako goɗɗo. O waɗay tun. Ɓee sonnaaɓe, wonaa ka jibingol ɓe feƴƴini dey. Ɓe jibini boobo on haa ɓe gayni, ɓe waali ɗaa ɓe maayi. Allahu akbar. Allahu akbar. Yo Alla fewnu en yaafoo ɓe. Yo Alla naadu ɓe ka Jannatul Firdaws. Ɓee sonnaaɓe jaka ɓe laatike furee musiɓɓe. Onon wonnooɓe lanndaade ko honno ɓe fewndori. Onon wonnooɓe lanndaade si tawi ɓe jibinii. Awa on fof mon mi haalanay on. Sonnaaɓe ɓen ɓe jibini. Kono sonnaaɓe ɓen ɓay ɓe jibini haa ɓe gayni, ɓe laatike jaka furee. Haray on fof jamaa yo woodu ko faamon fii ɗun ɗoo. Sonnaaɓe ɓen ɓe feƴƴini. Yo Alla fewnu en yaafoo ɓe. Aduna ko yahu miɗo yaade. Kono wattanen hakkil, onon neeniraaɓe amen, onon banndiraaɓe amen, wattanen hakkil fota fota wonaa seeɗa. Aduna ko yahu miɗo yaade, en fof men ko ɗun ɗoo habbiɗen. Alla no daali, "Kullu nafsin zaykatil mawti." Wonkin kala meeɗay mayde. Mo daali kadi, "Kullu man alayha fanin." Kala ko woni ka hoore leydi ɗoo ko ko lannata. Musiɓɓe ɓee ɗoo, Alla subhanahu wa ta'ala hoddiri ko ni o warri. Alla subhanahu wa ta'ala on hoddiri ngurndan maɓɓe ɗan ko ni ɓe naɓirta. Sakkitoode maɓɓe nden kadi ko ni. Musiɓɓe, ko o ɓiɗɗo heɓinnooɗo yumma mum. Ko fii on mi woni on yewtude ɗoo. Sonnaaɓe ɓen ɓe jibinno ɓiɗɗo on. Ɓay jamaa on fow halduno fottita ɓe bonnu. Kono nandi ko sokola on e souci on. Tawi ɓay ɓe jibini on boobo haa ɓe gayni, ɓe tawi kamɓe kadi ɓe waalike ɓe maayi. Alla subhanahu wa ta'ala ko ni hoddiri. Wonaa wartiiɓe de, kono ɓe waalike ɓe maayi. Ɓe jibini boobo on non hino wuuri. Allahu akbar. Kala ko Alla subhanahu wa ta'ala yiɗi o waɗay. Kala si Alla jarribike goɗɗo, haray alaa ittoowo on jarrabuyee ɗon. Ko Alla tun waawi jarribaade goɗɗo, o laatina. Kala ko Alla fodi goɗɗo o windani mo, woopataa mo, woopataa mo. Musiɓɓe, partage vidéo on haa aduna on fof landa mo hendaade. Sonnaaɓe ƴettunooɓe reedu, ɓe ɓe ɓiɗɗo mum ƴettinnoo reedu, haray ɓe jibinno ɓiɗɗo on haa ɓe gayni. Kono ɓe laatike furee.